Bonzour. Se de zour-si, mo finn esey pran de spor. Enn sete naze, enn sete danse. Mo finn share sa avek zot. Mo pa'nn fer sa pou gagn bann views e likes e tou sa. Lide deryer sa, sete pou explik zot ki zot kapav met enn spor dan zot lekor. Ou kone enn spor, ou kapav koumans fer li. Me si ou pou koumans fer li bien, ou pou bizin donn letan a le spor. Lerla ou lekor, li pou al adapte li pou ki ou kapav fer sa spor la. Ou lekor pou vinn solid, pou adapte ki ou kapav kontign fer li. Be, li parey kouma mo'nn explik ou danse, ou ti bizin dans 5 zour, oh, sorry, 2 an, 3 an, 4 an, ou lekor vinn solid. Ki sa vedir sa? Ou kone, ler enn malad koumans apros li rant dan lekor, li si, premie zafer ki li fer, li afebli lekor la. Li koumans afebli sa bann zwin la. Bann zwin la vinn ankor pli mwin solid. Dakor? Me, ler enn fitness pe rant dan lekor la, lekor la ki li fer? Li bizin koumans adapte sa fitness la. Li bizin fer sa bann zwin la vinn ankor pli for, pou ki li kapav donn ou sa fitness la. Mwa, mo ti pas sa de video de mwa la, se de naze avek de danse la, pou fer ou konpran, ou si ou kapav invit enn fitness dan ou lekor. Si ou pe invit enn fitness dan lekor, sa vedir ou pe al fer li, ou lekor pou prepare pou donn ou li. Me si ou pa pe invit fitness, ou pe al invit enn malad dan ou lekor, sa vedir ou pe res anplas, ou pe fer ou lekor vinn ankor pli, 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 pli mwin solid, zenn. To konpran? Bon, normalman, pa tou dimoun kapav ena sa fitness la pou pratik enn spor a sa level la. Si ou bizin sa fitness la, parey kouma mo'nn explik ou naze, ou kapav ena sa vites la, ou pou bizin prepare, ou pou bizin manz li. Si ou anvi danse, fer ou lame bouz dan sa bann direksion la, ou pou bizin souples. Tousala, li pa vinn dan enn sel zour sa, li vinn ar sakrifis. Konbien sakrifis ou pou fer, otan mem ou pou gagne. Si ou pa pou fer sakrifis, ou pa pou kapav al devan. Me, touzour lopsion e la. Si ou desid deboute, al fer sakrifis, ou pou kapav al ankor lwin dan ou lavi. Seki pli inportan, se ou bizin kapav al fer ou zanfan osi mars dan sa direksion la, pou demin bann la pa rant dan fleo malad. Ou kone, azordi zour, zordi, dimoun dir, "E, mo lezo pe ise, mo pe gagn rematis, mo pe gagn tou." Ki sa vedir? Bann la pa'nn finn bouze. Zot finn invit sa bann linflamasion la. Bann linflamasion la inn res lamem ki zot finn fer. Zot koumans fer sa bann lezo la, sa bann zwin la vinn feb, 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 feb. Depi dernie ler, bann la, li pou difisil dan sa ler la pou al sanze, pou al fer sa enn spor, pou al invit enn fitness. Li vo mie ke boner ki pa tar. La li boner, la ou fit, la ou pa pe gagn problem, la ou lekor ankor for, ou ankor solid, ou ankor ena sa kalifikasion la pou al invit enn fitness dan ou lekor. Kifer ou pa fer li boner mem? Rapel seki mo pe dir zot. Mwa, mo pa'nn fer sa de video la pou show off ki mo ete. Non, mo'nn vinn la, mo'nn esey donn enn lexanp. Seki anvi for, zot kapav swiv. Seki pa pou kapav swiv, mo finn bien sagrin, se pa mwa a blame, se zot mem a blame. Zot pa ti kone ki zot kapav invit enn fitness dan zot lekor. Sa ki pli inportan. Bon, mo kit zot la mem. Like nou page lao, Rakont ou lasante. E mo espere zot finn gagn enn ti lide lor la. Bye bye.